ifana nalanto umuzukumi ubuhamba uzingomba isifuba bomisa nganto andimthandi mna Uncle Toms. Yo fonini, hayi good for you man, congratulations ke. Ndiske ndingayazi mina noba u-expect uba masithini ke ngokuthina sikunike i-award because andizokucenga mos mna and ke wakho fokol endizayitshintsha to try and please you. Rha xa ungubani wena fonini awu-edi fokol value ebomini bam. In fact uzondidraina qha because ngoku funeka ndibe ndiwaste i-energy yam ndihoya nale nonsense yakho. At least when une-advantage you know me enough to even feel a certain way about me. Mna ndikwazi nokwazi andikukhathalelanga noba usisimenxe saphi. You don't even matter kumfonini kwawena u-exist uyi-non-living thing. Uba uyayazi laa nto kuthiwa yi-nonentity. And-understand kwam umntu onditheka kwezaa post mosefondini noba ufuna ndithini apha mna. Ndiyazazi mos mna fonini uba ndisimenxe somntu so I wouldn't expect isirhama esifana nawe to relate to le nonsense. Urayithi fonini ungandithandi yo akho special kwawena rha it's not like nam ndiyamthanda. That shit only hurts mos xa ungathandwa ngumntu omthandayo. Esinye isimenqana fonini esizimele nge-akhawunti elokhiweyo apha koFacebook yohamba siyowunyarha ama-1K ayabawela ke shem u-unlock iprofile phaa kuFacebook. Qaba yazi uba bebecofephi oyini abantu abadala.